voûte, une énergie indescriptible m'envahit. C'est comme si tout mon être était en osmose avec le jeu. Par exemple, quand l'arbitre siffle, ou quand les reporters scandent mon nom. Astel, Astel, oui, Astel avec le ballon. Astel qui s'envole, qui s'envole, qui s'envole. Un but qui était un but. Pourquoi ma vie dérange? Pourquoi les autres me jugent-elles? Être une femme qui joue au foot, est-ce un crime? Répondez-moi, est-ce un crime? Ils veulent me briser. Ils veulent me briser. Ils veulent me dérouter. Ils veulent me déplumer. Mais moi, je vais plumer mes ailes comme ça. Ensuite, je vais les peindre en jaune et les étaler grand comme ça. Et après, je vais m'envoler. Oui, m'envoler le ciel, À chaque pas, à chaque trip, je me sens vivante. Ouais. Ils veulent que je m'arrête, mais je leur dirai non, parce que le foot pour moi est un royaume, et le ballon est mon roi, et c'est dans ce royaume-là que je vais me fondre, parce que je suis Astel. Oui, je suis Astel. Hey, papa. Astel, tu la fermes, d'accord? Tu n'as rien à dire. Tu es né dans une famille très respectée. Mais toi, tu n'as amené que du bordel dans la famille. Tu as taché tout l'honneur de la famille. Plus personne ne nous respecte dans ce quartier à cause de toi, avec ta putain de passion de merde. N'as-tu pas honte de te balader comme ça dans la rue, avec ton équipement, ton corps de garçon manqué, un ballon à la main? Vas-y, réponds! J'ai sacrifié toute ma vie pour toi, pour que tu sois une bonne personne. Je t'ai élevé dans des conditions favorables. Je t'ai nourri, je t'ai aimé, je t'ai conduit à l'école et au salon de coiffure. Tout ça pour que tu ne prennes pas la mauvaise pente. Mais malheureusement, c'était une peine perdue, imbécile que tu es. J'ai perdu mon temps. Tu n'es rien d'autre qu'une merde. Tu refuses d'ouvrir les yeux, de voir la vérité. Mais papa, j'aime le football. Je l'ai choisi comme métier. Incompétente. Tu es une femme. Reste à ta place et fais les métiers de femme. Je veux que tu arrêtes le football, c'est tout. Non, papa. Il me semble difficile, voire impossible d'abandonner ma passion, papa. Astel, tu vas faire ce que je veux, de gré ou de force. La mauvaise fréquentation t'a conduit à ce niveau. Non, papa. Jamais. Je ne fais que vivre ma passion. Papa, ce n'est pas parce que je n'ai pas de petit copain que je suis une lesbienne. Et puis, papa, j'en ai marre. J'en ai vraiment marre. J'en ai marre des préjugés, des stigmatisations, des tortures d'ici et d'ailleurs. Je ne suis rien d'autre qu'une passionnée, une amoureuse du ballon. Tu sais, le foot est considéré comme un sport masculin chez nous. Et les filles qui le pratiquent
sont considérés comme des garçons, Manki. Est-ce un crime de vivre tel... Oui, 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 c'est un crime. C'est un crime en tant que fille de pratiquer le football chez moi. Toute ma vie, j'ai cherché à plaire aux autres, à m'adapter à leurs attentes. Je me suis façonné des masques pour être acceptée dans la société, pour ne pas décevoir mes proches. Mais à quel prix? Je me suis oubliée en chemin. Mais aujourd'hui, je refuse. Je refuse de vivre dans le mensonge. Je refuse de jouer un rôle qui ne me correspond pas. Je veux découvrir qui je suis réellement, au-delà des attentes des autres. Je veux me défaire de ces chaînes invisibles qui m'entravent, papa. D'accord, Astel. Tu vas aller à ta découverte. Maintenant, c'est simple. Tu fais un choix entre moi et ta passion. Non. Si tu me choisis, tu restes dans la maison. Mais si tu choisis vraiment ta passion, tu quittes de chez moi. Non. Je ne veux pas vivre avec une lesbienne. Non, non, papa. Tu n'as pas le droit de m'obliger à faire le choix, papa. Papa, écoute-moi. Papa! Papa! Thank you.